Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ini tutorial penggantian kampas rem belakang ya mas ya. Tutorial penggantian kampas rem belakang. Itu yang pertama cara dibuka adalah di itu apa mas itu mas. Oh sampai cekat mas ya. Saking suwene gitu berarti. Tidak ada apa namanya oli mas ya. Kok sampai ceket gitu kenapa mas? Kena panas. Oh karena panas ya. Perlu kesabaran dan ketelatenan. Juga harus ada ilmunya. Ini awal-awal tadi memang ini khusus remnya nggak maksimal ya, jadi harus ini pakai kunci berapa mas? L5. L5. Kunci L5 ya, pakai kunci L5 ya, dikeluarkan di apa istilahnya, diambil semuanya dulu ya. Saking lamanya ya, sehingga ceketnya terlalu nemen ya. Ini kampas remnya diganti apa diresiki dong mas? Ganti pak. Diganti ya? Karena udah ada layak ya. Pengaruhnya di mana mas? Piringan ini. Oh piringan ini ya, piringannya udah mulai apa namanya rusak mas ya? Ya. Tipis, sehingga bisa terjadi apa? Piringannya sampai warnanya berubah putih ya. Mulus. Macet ini bongkar. Itu ya, macet ini jadi perlu bongkar. Ya. Buka ini udah lagi. Bukanya harus pelan-pelan ya. Harus sabar. Dalam. Dalam. Anggur nasi ini kumawon. Iya. Jadi sampai pelan-pelan sampai. Itu bautnya berapa mas? Dua ya? Satu pak. Apa satu dok? Satu. Oh, bautnya cuma satu yang dikeluarkan ya. Cuma ini saking lamanya ya. Iya pak. Kurang lebih berapa lama lagi mas? Aduh, nggak tahu ya pak. Jadi resikonya kalau dilanjutkan bahayanya di mana mas? Saya di piringan. Piringan terus? Habis. Kalau sudah habis? Ya antar tipis. Oh tipis. Jadi remnya nggak ceket mas ya? Iya. Jadi remnya ada, jadi ini benar-benar sudah sangat parah mas ya? Parah. Kalau stadiumnya udah stadium parah banget ini. Alhamdulillah bisa buka akhirnya ya. Dengan kesabaran dan ketelatenan itu dibuka. Nah itu yang dibuka itu. Jadi semuanya sudah. Nah itu yang itu mas ya. Ini apa jenis mas? Ini kampanye pak. Kampas remnya
sudah sangat parah ya, Hancur. sudah hancur. Bahaya banget mas kalau gini ya. Iya. Apalagi yang dicopot mas? Oh itu juga dicopot ya. Ini juga dicopot kiri kanannya. Jadi copotnya total mas ya? Iya Pak, macet kalau ya. Copot karena macet ya. Kalau enggak langsung dipasang bisa ya? Bisa Pak. Ini berarti sangat-sangat parah udah. Bahaya banget mas ya. Iya. Kalau ngerem nggak bisa apa mas? Bahayanya mas? Pakem. Nggak bisa lepas ya? Iya cakram. Iya, cakram. Pasang. Copot total, bongkar total mas ya? Iya. Sudah tidak harus bongkar total ini. Nah ini itu juga sangat. Mana yang dibersihkan lagi mas? Wah itu sampai parah banget ya, Hancur. hancur. Ini sampai apa itu mas artinya mas? Gesekan ini Pak. Sampai gesekan kepada bodi ya, kepada apa? Sampai knalpotnya kena gesek ya. Jadi ini yang perlu diperhatikan ya, sampai parah ini, jangan sampai hal ini terjadi karena bahaya banget mas ya, bahaya banget karena ini rem bang, rem itu bahaya banget kalau nggak dilihat secara total itu. Perawatan itu penting karena dengan merawat itu sebetulnya biayanya lebih murah dan lebih irit. Yang paling penting adalah keselamatan. Kalau keselamatan itu udah nomor satu itu, sehingga dirawat sehingga kendaraannya aman nyaman. Iya mas, kan harus dirawat ya. Itu yang terjadi seperti itu. Ini sampai kelihatan nih, sampai geser kepada knalpot saking lamanya. Ini diapain lagi mas? Ini dicopot lagi ya. Pentingnya merawat motor itu sama dengan pentingnya menjaga keselamatan kita. Itu yang kadang kita teledor, apalagi di musim hujan itu kan juga bahaya banget mas ya. Kalau sudah apa ceket istilahnya mas ya. Iya. Ceket itu bahasa Indonesianya apa ya? Macet. Macet. Kalau sudah macet nggak bisa bergerak, repot itu. Jadi selain bahaya banjir juga bahaya macet ketika remnya sudah tidak bisa dipakai. Ini spare partnya ya. Spare partnya diganti, alhamdulillah sudah datang. Buka sisan mas, spare partnya mas. Jadi nanti langsung dipasang untuk tutorial cara pemasangan kampas rem belakang. Kampas rem belakang. Nah itu sudah datang. Jadi nanti enak banget kalau sudah dirawat, sudah dipasang itu lebih gampang. Ini sampai parah itu. Ini mas, mana mas? Oh, ini lah. Ini sampai segini ini juga.
Itu pengaruhnya di situ mas ya. Iya. Itu sampai ceket banget itu. Direm, ya. Apa nih mas? Boten ya. Oh. Oke. Remnya ceket juga mas ya? Macet pistonnya. Itu nggak bisa normal ya. Kasih oli apa digosok? Itu yang digosok apa nih mas? Piston. Pistonnya digosok. Biar apa mas? Karatnya hilang, Pak. Oh banyak karat ya. Tentang, Mas. Tang. Saking ceketnya ya, sampai sulit dikasih tang. Harus pakai tenaga dalam ya. Terus dikayak apa mas? Ini ceket mas. Kasih lapisan, kasih opo? Kotorannya. Kotorannya bersih banget, kotor banget ya. Terus. Harus dibersihkan semua total. Bisa keluar, bisa turun. Kan? Nggak bisa balik. Mungkin Pak. Bisa. Perlu dikasih apa masih mas? Stempet biar lebih apa mas? Biar lebih licin stempet itu. Itu bekas oli-oli tadi ya? Bekas apa? Ya biar lebih licin sehingga lebih gampang mas ya perawatannya mas ya.
Rem-remannya Pak. Rem-remannya juga lebih gampang ya. Dimasukkan ke dalam. Nah itu. Cepel Mas ya. Cepel ya. Perlu kesabaran dan ketelatenan. Nah itu. Itu dikasih apa Mas? Pelumas ya? Biar lebih gampang ya. Karena sudah terjadi pengkaratan Mas ya. Sehingga gampang lebih enak. Jadi kalau keras, karatan dikasih pelumas. Sehingga lebih gampang dan lebih enak. Juga lebih cepat, tenaganya keluarnya tidak banyak Mas. Alhamdulillah selesai ini tahap berikutnya. Jangan sampai kebalik, harus dipasang sesuai dengan tempatnya masing-masing ya. Sabar mas. Gak boleh kebalik mas ya. Iya. Gak boleh kebalik, nanti kalau kebalik gak bisa ditempati. Nah itu yang asli, rem asli masangnya. Itu satu, terus dua, saling berdampingan, berdekatan. Nah masing-masing satu. Alhamdulillah, sip, mantap. Sampai notok mas ya, sampai kenceng, sampai kuat. Oke, pemasangannya sama. Alhamdulillah, sebentar lagi selesai.
Angkat dulu, angkat sedikit. Harus 2 orang ya, nggak bisa 1 orang. Alhamdulillah. Yes, muncul. Nah, alhamdulillah. Pas. Skrupnya jangan lupa, ada yang ketinggalan. Yang satu ke kanan, yang satu ke kiri, berlawanan ya. Tangan kanan ke kanan, tangan kiri ke kanan, ya Mas ya, berlawanan, sehingga bisa cepat untuk selesai untuk proses pemantapan. Apa bahasanya Mas, pemantapan itu? Pemasangan, pemantapan, pemasangan. Jadi kelihatan. Nah, cek, terus dicek di remnya, kurang berapa, coba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, langsung ngancep, bos, keren. Ya, alhamdulillah. Harus kenceng. Sampai harus benar-benar kuat. Alhamdulillah, mau selesai Mas ya? Alhamdulillah, selesai Mas. Terima kasih Mas. Jadi tutorial untuk cara pemasangan ban belakang ya. Kampas belakang. Tutorial kampas rem belakang. Oke, sangat mudah dan sangat simpel. Bisa dipelajari dengan kesabaran dan ketelatenan yang tinggi tentunya. Tapi ini tadi memang agak sedikit berat karena memang sudah terlalu parah, tidak lama nggak diganti dan tidak dibersihkan, sehingga terjadi karat dan terjadi lebih sulit untuk dicopot itu. Oke, terima kasih dulur, semoga bermanfaat hari ini. Nanti Agung share kebaikan-kebaikan yang lain, tutorial, tips, motivasi, inspirasi, dan perenungan untuk kehidupan yang lebih baik di masa yang akan datang. Terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan yang ada, semoga selalu bermanfaat. Salam ASB, semangat berkarya dan terus berkarya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.